Chabuan swmei nunc guay khou pa ra khang tei ai kumna kaganv tiilou the, kaniw rui Ravguangc ta thuanc namei tuang latkaeng ta palou khang the. Kheng thaymei kai, attention. Kheng thaymei kai, ganvbu 26, kum 2019, lauthuan sang rakmei. Kheng thaymei kai, paan zam ni khou, one, two, three. Mi zaeng rui nang meic gaymei nunc thei lay nzei nina e, khatni ravchaptatmei panty khou lung nina e. Latku din kanei tuang sui. One, two, three. December 26, 2019, lauthuan sang rakmei, kamei na mpouh puan puni, kumna nang rui kazanc Jisu twna thuak nina e. Kalam thu kamei nunc ta kamei rui khou rui katlou puni. Chuzaenghmei kai, chamdan tho. Chuzaenghmei kai, khat, kanei, kathumh. Hei zaeng rui nangniw khou talou diu nimei tei, nangniw rui meic nunc khou talou tio. Riakdanv le muhzwng nunc tuang latdyn kiu mi hei the. Matthew 7:12. Neihlamei kai chamdan tho. Neihlamei kai, khat, kanei, kathumh. Neihlamei kai, ganvbu 26, kum 2019, lauthuan sang rakmei. Kumpui zaeng rui nangniw chabuan swna bam khou, panty khou gaymei mak khe twna sapui ganv guang tang mak khou, nang ta damhmeipu Ravguangc ta ningtow o. Ningting din 12 tuang karian 1. Ganv khat na sini han guang dat kan mak khe. Meic kumhmei pui tang samei hei tumei ta na ramh e, lam chap tuang kheiliak khou gay mak na ta. Ai, kamei ganv chat ni e, kakhat zauc khou ni. Sa e, mei kandih tabui tuang kaganv cho tabui ganv khou. Thei, mei rui na aniu guay tuang panty khwan bammei tuang kaganv khou. Adi kam Ravguangc tuang latkaeng gaymei sa sualana neihlana sei. Akailuang alauluang na ta sei. Lungning gaymei the khou, kailuang khou, chwn cham zaeng cham khang, Ravguangc zanc khou aniu guay tipna bam khang twmei, huayneymei ganv lamei twmei adi kam sei mpeyna lungning bak e sei. Akana swmei, aniu guay kailuang khou neihla nimei ganv khou, aniu guay chabuan guay neihla nimei ganv khou, hei sumei tuang panty tiilungmei guay Ravguangc zianmei paan khou kailuang tuang hei, chabuan guay nang guay kailuang khou bam zung hei guay khatni aniu guay kabam aniu tu zauc ra, aniu tu maansei de, thanmei cleanliness Ravguangc de nana bam quality aniu mei kumhmei tuang tini maintenance sw khang kage nai. Kandih khou aniu guayna tat bam khwan sini. Aram na guay ta ti hei kummei khung ngai ganv khou, nang kapualoumei ningtowmei ganv khou, hei kummei tii patlou makmei ta kin mpeyna daina tu the. Akhwan kauh thangc kumei, aram kalum hei nang khou e. Ai zauc thau e nang ta, thanmei nunc khang kaswlou khang. Khrista kauh pu kan the. Aniu lu le neimei guay tei, Poubauhmei pang khou katlou, nang Bumaengh Nthanmei rui zaylou. Prime Minister. Adventist Youth guay, tapat kamei dai guay luna han kam bo. Mata khana aniu guay, mi bam nunc guay hei kasiam chui khang ganv nai pi zang khuina.